Sipa. Semua tahu dia Sipa. Iya dong. Mama gak pernah hari bersubutin. Enggak jadi Sipa lagi. Magdala pa siya ko to. Apply minari. Asa daw mo? Tuhan, nang doa-doa menari sama sisi pam. Alay dangol sisi pam mengajari ya. Hecit hilala Tuhan. Nang doa mangapian, alay daktar bahena. Alay, dang adong nastar patu pada bata. Nak somar nida al, persea doa, boy doa sama sisi pam. Asih rohan Tuhan. Tanya umma ini terdikku, kasih akmi di jalan Tuhan. Nengok dari Rebecca. Oh, kok jari? Suruh metang mau. Ini hari. Baru, nah itu ginjal. Nanti depan. Baru, nah musik sama mau. Mepak nih jujur. Mepak jujur. Naik kan.
silang tangan mo. Silang mo siya. Baru ati ginjang. Sabi siya na di kanan ng paa mo. Silang mo siya. Salinay lang. Baru ikut. Tujuh lang may paa mo. Tujuh lang. Oh, mama jaga cerita. Sestra jauh lagi bangun lo jauh. Dah. Salam. Salam. Seribet kali? Indo. Jabi banyak sakko ah. Jabu musim di mana sana? Di mana? Perhatian kok. Aku may bena menarion. May bena ba? Jago iba sakko si pa nagudang matang sito ko narok ko no bering man ni jago iba sakko ang pehera do dina ato biba na mamo ima makano lang lasrohat ka may jol masoni banda ba malutong pe along si songoni na hurang na tang sabi no to malak sakita kan bering man tibi-tibi kan. Malo dah mo. Jago doho. Dah. Mana sih pak? Iba nama getik kuda. Ayo pikir aja mau coba yang bisa udah bang. Tapi iba nih satu kilo, motor malo. Orang jelas kok. Jelas doa. Orang jelas orang kibir yang masuk lucu. Lagi pe. Tang na daw. Kalau lagi Sony tu. Lagi Sony, naik mama lo na. Lagi mau lo tampilan lo kamu. Jago hiya mama. Jadi dan motor dina. Si Rebecca mah getik kuat deh. Karena nggak pikirin dia mau coba, dan bisa. Lemah mak. Sipa. Beta mati pun. Ngalele dokter ida kakak. Malaysia now. Terpuk mau sih pak. Baru mau lo di posisi muka Esther. Anak Sony Odina. Nunjuk mulai memang masih sih pak non. Beta masih pa. Oh lo ba tuan. Itu dia sih pak. Main bontok gua no. Sampai kau bisu. Banget jelas. Mereka do. Oh no dulu yang musik. Lo ba tuan. Mereka Rebecca. Tama.
Beta mau apa? Ayo nih kita. Jangan marah deh kita sih. Ini katanya aku mau kakak umur satu kemana? Oh, udah lain. Atau gini sih bang? Beta mah beta. Engkau ajaib bagiku. Ada yang tak mungkin bagimu. Kau yang telah berfirman dan semuanya jadi. Marilah Tuhan. Engkau ajaib Hidup doa nggak berujuk. HP di keluarga aku pe. sungguh ku HP si percaya Rebecca. Jangan nama yang tukar istirahat. mustahil Marilah untuk diriku. Alemion. masih Sedang bahen waktu besok ini. dalam Jujur nama untuk keluargaku. sembuhkan sakitku, pulihkan jiwaku, mujizat masih ada bagiku. Halo Tuhan, tangan menguasa hati, sediakan masa di dalam ini. Beta mau ibang mulak. Beta masih bang, beta masih bang. Bisa jauh daka. Rob yang habis sogot di sorga. Beta nih. Dia bersih. Sipa, bagi masih ada ni sipa. Nama udah jauh. Bisa aja stok kita. Masalah di dapur. Dalam semua penghidupan siapku Tuhan. Kalau saya mamalum maka kak nami. Asabu ini aku hamil di sini. Tuhan, may lanay auto si Rebecca.
ditanya kon ibana terus ka Ester namion. HP ang guau, sahali pesohia. Tuhan, pamalu maka Esteri, asa boy hami rap dison. Beka, may la ako ho. Mapang jujur na yakon ka Esther. Happy adak kya. Jalan rintas doho. May da ka Esther. Jajak ko ita marende. Happy adak kya. Jukun musik doa tuho sa lilingon. Ano pula may daw sipa? Nasipa talilo do hita. Alay, ikunyo do hita. Nangalap kita tayo si Bolis. Oh, Beka. Alay siap doho kan magsugot. Siap daw sipa. Aduh, Salom. Ba, nama persiapan sugot do kamu sih Pak? Ini Dina. nagbaga kami kamu suot rin ang day. Sa kasroka. Aman ba udah? Si Dina pitong nang doon. Tapi ada tulian malas roka. Dapat tuh si Pak. Langgat to siyang manahari. Kung mangalo di boto. Bapak, pilih lang. Alay, mo kilala ko. Buwan sa dunong mo sa uninan. Ido. Sugod. Di ko kami sa gereja. Malilim na kubege. Medyo mulo damang dainang. Tapi sugod lama mo siya si dahil si musik kata. Wih, dahil na. Palabas maroham. Lagi marsubo kita rap. Ano ba ka rin naringgan? Durap kita subit. Ini do Beka. Nang lumo na kamu na. Kenapa mau Beka? So cantik tuh di Beka. Tayo man ang beresya mo masuk subit. So nang rok subo tak na tinggal. Puro tuh ibadah dina. Nang lamang ngalo ho. Halo Beka. Langsung istirahat kira. Nagmalam na Esther? Esther? Nagmalam na? Wala tumatuhan. Nagmalam na si Esther. Masalah sih dorong aku Esther. Di gereja dua laki. Lebih lari laki. Si Siva do si Rebecca.
manang berengan paling mau na beda kasi mga bumat tanya ko kamu na daw yana marede do mo diso sudi ala ni si Rebecca tidak punya gana ama berpuasa di sini namun juga si Rebecca Kita perlihatkan persembahan tarian dari pemuda. Rebecca, mau Rebecca? Yesus anak Daud, Hasih marham, tak maaf Tuhan. Mamaluma Tuhan kakak nami. Bay masih ada halongang at dingoluna. Tangihon awali Tuhan.
Dokter tahu besudi halongan di bini Tuhan itu keluarga tahu. Udah. Bangga holong ni Tuhan ni. Ido pang, apalagi molo disokina nito si Sem, dong mula kina dobi banget pangarap tuan, lam tebalas marohat pak. Ido tahe. Dah ngadong nasdor patu pada bata. Alai oleh sada do nak hutiop. Natinggil lo si parian ni de bata. Tumangyo sude aka ilu ni todiki. Toho dinang. Aw bela sidor aku sonari. Aw pe madak mula te doa tu Tuhani alani balgani holong na tu aw. Laksongoni tu bapak uda tu itoku si Sem tu ka adikku perlu mau bitu hobeka edina dia di homido membain aw gabe malu balgadu huasuni edemi mula te dabeka. Oh lo kak. Sude nai akan nama asa dingolutai saya jini tuatai doi. Asa bohi tak toktong jonok tibana dan gadah persiapta tibana. Tahu deh Beka. Natoktong lo dijaga hita di mulut tak. Shalom. Shalom. Nusumai dah doro tu joko. Gua udah salah tulang. Dak kulit juga besok ni sisteri. Roh tu sondo istri konting mengido mak do tulang. Nak songo mana? Dan boleh tu. Dungu bina dia istri. Mengido mak mau tuho. Sampai nak kira sang lima tuho. Ide turang ate nang maaf na turang berkara. Uci dengan mau terbayangnya. Ale asal tu mai sude. Pos maruhamuna. Kau maaf terbayangnya. Iya lang, nang makulah dia beruamuna. Masal tu wisude. Tabu kau makan ada ketujuan udah. Berarti matulang. Dua istri. Lasier roh aku sonari. Ido kan, kan takut di lebah. Mulai ate madiho Tuhan. Nak taphatau na sude balgani holong mi tua. Naksongoni tu keluarga namion. Lobi senahu pangido di lakodo tuau. Nuai. Mengahui da sude akan natinopan di tanganmu. Uli do hape. Macai uli situtu do sude. Mulai ate madiho tuaku. Mulai ate madiho de bataku. Toktong moho ale Tuhan mardalan rapuna. Ay hodo hagogo oding olukku. Mulai ate mo Tuhan tayok ko do sude. Jali di pasit hodo di jolong. Ilu ni tondikku. Mulai ate madiho Tuhan.